Ya, halo guys. Pagi ini kita kedatangan customer dari jauh nih, dari Palembang. Dia mau beli mesin genset las kita nih. Jadi ini genset yang spesialis langsung udah ada feature-feature untuk mengelas gitu. Yang jelas mereknya merek Suzumi dengan tipe TWD 600. Seperti biasa nih, sebelum dikirim dipastikan dulu aki terkonek, oli terisi, air radiator, dan solar terisi dengan cukup. Sehabis itu proses tes pun dimulai. Saat sudah nyala nih. Ya, ini Pak Tri, Master of Genset di seluruh dunia. Oke, lanjut. Ini master legend kita nih. Nah, ini Pak Rojak, master keduanya atau juru kuncennya genset. Oke, lanjut. Guys. Nih, customer kita nih. Ya, dan ini customer kita yang baik hati sekali, Pak Saiful. Siap berangkat. Nih, bapak-bapaknya nih. Siap berangkat Pak ya? Drivernya siap, Palembang. Lahat, Palembang. Ya, genset siap diantar ke Palembang nih. Semoga sampai tujuan dengan selamat ya, Pak. Selamat menikmati genset baru. Thank you.